Ai, taban tɛri malɛ, malɛ. Tämɛ message mɛ bä, taban ɛn message mi go̱o̱r ni wä bä community dan bä remind kɛ yɛ. Ciɛ update mi la lɛt kɔn ni wän. Kä ɣän go̱o̱r wä bä connect kɛ di̱t ɛ. Dhol tɔt mɛ dhol mi biɛ jɛ kualɛ kui̱ dɔŋ wä cɛ music cɛ yɛ guur. Dhol mi tɔt mi ci tɔt pay käm raar kɛ kä Bentiu. Lakin ɛn yɛn Nuɔri go̱o̱rɛ wä bia liŋ ɛ parɛ mɛ. Ba kap cuɔ̱ŋ amäth. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia ben mäni ji̱ ram dɔ̱ŋ bi wä ji̱n walɛ mɔ. Message ɛmɛ wɛ kä yɛn da̱ŋ rɛw la community amäni leaders of the community. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ nan ca dhɔran la̱th thi̱n ga̱a̱rɛ. Tuar dhol tɔɔt mɛ ɣän pay jɛ mi kuɛ la pac ca kuɛ jɛ. Lakin mi cä wee liɛŋä jɛ. A jɛ lɔc mi di̱i̱t. A jɛ lɔc mi di̱i̱t kɛ ɣöö nɛmɛ a jɛn ɛnan ca community dan ca kulɛ la̱th thi̱n ɛ gar kɔn ɛ kɛn i̱ tɛkɛ kumɛ mi kua̱ran ɛ kɛn kä Jubɛ. Tämɛ gaat kɔn dap kɛ tin pith kä UNMISS ni. Kɛnɛ gaat kɔn tin te kä, tin pith kä kɛmni. Ca bi ŋa̱c kɛn ɣöö Nuäär. Ram mi bum. Ca bi ŋa̱c ɣöö Nuäär. Ram mi ciek kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö min tekɛ thi̱n rɛy jiɛth lɔaac. Di̱t mi la da̱c ja̱a̱n ɣä ɣöö dee wiee. Ku la ɣöö ji̱ Nuäär. Ci yɛn dhɔl tiɛni dɔ̱ŋ bɛ wä te ram bi ruac mɛ latdä mɛ biëlɛ. Mi ca community dan mi ca la kä di kä situation ɛmɛ ɛ gaari kɔn ɛ dit. Mi ri tuar yɛ mɛ mi riɛli. Mɛ derɛ kulɛ kän ciɛ thuɔ̱k wä dee kɔn ɛ lar wä Nuäär power mɛ bi luny jɔw. Nɛmɛ ciɛ jɛn ta̱a̱ nan dee te community dan ŋa̱. Mi riɛl ni ŋa la ji̱n tuar. Banɛ mɛ jɛn ta̱a̱ nan ca community dan ca lɛ thi̱n. A kɛn kɔn cual kɛ ro̱o̱diɛn wuziri kä Jubɛ. Ɛn ɛ di tämɛ dee kɛ kulɛ car kɛ future di. Ɛ min dee raan kulɛ car i̱ future wec dee tëëdi. Ram mi dee ɛn tämɛ jɛn ta̱a̱ tëëkɛ gaat kɔn tëëdi. Ku rɔɔdu mi thiec ji̱ Nuäär ɛmɔ. Mi ku gaat mi ku lɛ ca̱r ɛnɔ. Nɛ mɛn tämɛ ɛ tuar in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä gaat ti bi tuar ɛnɛ. Bä nyɔny nyuth tuar in dɔ̱diɛn. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ nan ca community dan ca la̱th thi̱n. Bi rɔɔd kulɛ thiec wä a community dan banɛ ka̱m raar di. Ku gar kɔn tekä Jubɛ cikɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ tämɛ duel gɔ̱rä. La tɛ mi, la tɛ kɛ, especially ciek kɔn gar kɔn ci wä kɛ philosophy. Tɛkɛ debate mi tekɛ na. La lar kɛ jɛ nɛ na dap kɛ kɛ exactly kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kiɛ ŋɔak bakɛ bɛ learn raar. Ɛ debate mi di̱i̱t nɔmɔ. Te mi gaat mi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ji̱n can. Carɛ dee luäŋ bikɛ a can buc. Lakin kä mi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ji̱n a ji̱n ram mi riäŋ riäŋ, a ji̱n powerful. Bikɛ dhil a powerful. Nɔmɔ ji̱n ta̱a̱ tɛ community dan mëëdan. A tämɛ kä ti̱n. Cɛ yɛn nɛy diaal kɔn kuɛ te raar. Ku mer ca̱r bɛ la ji̱n. Nɛmɛ ji̱n tëk nan dee community dan te thi̱n. Ku gaat ti nyin tiɛni ku lɛ wiee. Ci min la nɛn kɔn kä movie ni kiɛ ko̱r. A wee mi tɛk gat mi duŋ tiit mi ca man ni. Kiɛ ca gua̱n ca ni. Bɛ rɛ kulɛ wä yuɔr wi̱i̱ gua̱n bɛ kulɛ wä wi̱i̱ wi̱i̱dɛ. A jɛn ta̱a̱ nan kulɛ tuar kɛ gaat in täämɛ kä community dan. Ala wä kuɛl a cie kulɛ pa̱r kɛn. I̱ yɛn gua̱a̱ri. Thilɛ ŋu banɛ ben raar rɛy riɛk kɛn. Bi rɔɔd kulɛ thiec ji̱n, ji̱n Nuäärä mɛ ŋuɔl lɔcdɛ yɛ. Jɛn ta̱a̱ nan bi te community dan nɛmɛ. Bi ku gal ɛ tuar jiäk inɔ. Lɔcdun duɔ̱ɔ̱r a ɣän mɛ cä wee car naath ɔ. Mi ci raan tɔ̱ɔ̱c kɛ wäär. Kiɛ cäŋ cɛ lɛ cam ni kuän ni cɛ lɛ riäŋ. Tämɛ la cärɛ di̱n duɔ̱ɔ̱r ɣän gaar kɛ kui̱ ta̱a̱ nan tekɛ dhɔn Nuääri. Jal luaac mi di̱i̱t. Di dhol ɛmɛ, ɣän cäŋ pen yɛn kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti. Ba play, and then bi din wä guiy guiy. Mi ji̱ ram mi wä lɔcdɛ kɛ yiëë. I hope wä bi ni jɔc kä Nuäär ɛ kɛl. Kuɔ duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ti wi̱i̱ ka cikɛ dee tuɔɔk ɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ ciɛ jɛn ta̱a̱ nan dee ti community dan dee ti thi̱n. Wala wä bi rɔɔd kulɛ. Duŋdä cɛ rɔ dee ŋok. Ɣän a nyuɔth ni yɛ ciaŋ nan ta̱a̱ nan ci community dan ci rɛ thi̱n. Nɛ mɛ mi rɛwdɛ. Do telephone la wä kua disturb wifi cieŋ ta thok duël. La wä mi kuɛɛr connect kɛ wifi cieŋ. Cɛ ta jɛn cɛ duɔl wä nyuɔn. Te min kuala ka i̱ dhɔl oleŋu. Meri kä kuɔn nak ji̱n kärɔadu. Kɛn tuaari da̱a̱r rɛw. Meri kä kuɔn nak. Biɛ kulɛ ŋa̱c wä ɛn how society dan. Ka nan ca lɔ thin ɛ da̱a̱r kɔn kä Jubɛ. Kuɔn nak kɛn tuaari dhɔl da̱a̱r rɛw. Ɛ can biɛ ŋa̱c wä community dan cɛ wä ni. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. La wat te ri̱c jɛ kɛ ta̱a̱dɛ. Ta̱a̱ nan ca dhɔran ca nuŋ piny kɛ jɛ. It's up to us kɔn nɛy ti. Ɛ wee banɛ ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Ɛ dhɔ Nuäärä. Nɛmɛ ciɛ jɛn tuar nan dee tuar kɛ gaat. Kɛ dhɔr mi ca nuŋ gua̱n kɔn. Ala ku gal a tuar ala can. Kɛ dhɔr mi ca nuŋ ɛn ɛ kɔn. gaat kukɛ la tuar la can. Kɛ dhɔr mi nuŋ Nuääri. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuääri tin cual kɛ ro̱diɛn ni kua̱r. Duŋdiɛn mi̱eth kä Jubɛ. I̱ ba ŋä cɔl i̱ general, i̱ ba ŋä cɔl i̱ wazir. Gaat tin li̱w dɔɔr. Ba Nuäär kɛl. Mi la lar ɣee ti generation ni kɛ ta̱a̱dɛ. Yɛn dhɔl i̱ bee kɔɔr a ti liɛŋɛ jɛ gua̱a̱r ruac. Nɛmɛ ciɛ tëë. Mɛ ca dhɔr a la̱th thi̱n ɛ kɛn gaar kɔn di̱t ɛ ciɛ tëë. Meri tuaar tëë la kɛtkɛ kɛ 90. Meri kɛ compare kɛ tuaar kɛtkɛ dhɔl tämɛ. Nɛmɛ dee raa tëë. Ɛ kuäär guic dhɔl ti̱i̱t tämɛ. Kuäär guic in tämɛ. Kuäär pa̱a̱k ta̱a̱ dan ɛ yiëë kɔn English. Nɛmɛ tëë. Ba Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nɛy ti diaal kɔn cia liŋ ɣöö meaning Nuäär ɛ kɛl. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ bum. Kuäär nɛmɛ ciɛ tëë. Nɛmɛ ciɛ tëë. Ruac nan ca lat. Ɛ dho̱l mɛ kua̱c ciötdɛ min, ciötdɛ min di̱i̱t kua̱c lɛ kui̱c. Ɛ ɣöö nɛ kɔn la kua̱r in tuɔɔk cikɛ thuu. Ci duɔ̱ni cam jiɛc. Dho̱l ɛmɛ. Ɣän mɛ nyuɔ̱th yɛ ti̱ti̱. Yɛn nɛ kɔ, yɛn Nuääri. A ɣöö bia ŋa̱c ɣöö nɛmɛ jɛn direction nan ci community dan wä thi̱n. Bi ro̱o̱n kulɛ thiec wee ji̱n ŋu bi lɛl ɔ. A jɛn tuar dholi nɔmɔ cia nɛnɛ. But ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk baŋ. Ciɛ ja̱ŋ ɛn ɛ lɛl kɔn kɛ ti̱ti̱. Ɛ kɛ Nuääri kɔn ca rɔ̱diɛn ɔ la̱k kä Jubɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ya community dan lɔ thi̱n nɛmɛ. Nɛmɛ dee a tëk. Jɛn ɔn tämɛ ca kuɔ̱ŋ ŋa̱c dhɔl nyin tiɛɛni. Ji̱ raamɛ mi ci Kuoth nööŋ raar kä America, kä Australia, kä Europe. Wurɛ car wi̱cdu gɔaa. Ji̱n dämaar mɛ, ji̱n nyimaar mɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ca timɛ dhɔl ɛn tämɛ. Timɛ gua̱a̱th bɛ la wä thi̱n kɛ 2 years, 3 years, 5 years from now. Nɛmɛ ciɛ te wuni. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɣän tɛth lɔcdä kɛ nɛy diaal kɔn ca Nuäär ɛ kɛl tin ca join. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ tuaar tɔ ba cɛt tɔ. Kɛ kɔr rundan dhieec tɔ bëë tɔ. Kɛ tuaar tëë la lar kɛn i̱ wä Nuäär ɛ powerful. Ca bi kɛn i̱ wä Nuäär ɛ cɛn. Nuäär ɛ powerful. Nuäär ɛ kɛl.